Wano wetulaga. Shina unyala wakanikha ta? Lundi umundu washamile khushiko khungaki. We niye wama khwamayo nanu wama khushama khungaki? Ise nase nakhumanya ta, namawulile bashamile khungaki nitsa nakhubolela. Nureba mayi, mayi, reba mayi niye uwunile mushiko. We umungwanyi, umungwanyi, mawo mwene aliwa umungwanyi. Ee! Nanu uwunyile mushiko washama khungaki? Bayaya nakhumanya tawe. Rebakho tamusewo. We tamusewo? Connecting, connecting. Kanikha bitufu, nanu wama khushama khungaki? Ise nase nakhumanya ta, reba mayi. Umungwanyi, umungwanyi. Bayaya shina? Ndikhukana khumanya nanu wama khushama khushiko khungaki lundi. Bayaya papa wa tamusewo. Nureba omwana reba tamusewo oyo. We we tamusewo? Nga nokanikhe bitufu, nanu wama khushama khushiko khungaki? Mayi nengobolele papa situfu sina anakhupa ta, iwe niye uwunile mushiko. Khona lukuchulu. Nani sukhuwayilisa ori ashamile khushiko? Khuwuna mushiko shimanyisa khushama khungaki. Oh papa, mbona we wawulile omukhasi wowo? Tamusewo, we tamusewo, nanu ushamile khungaki? Mbalilisa ta, mayi naye khuluma ali ili niye ta. Aha, ali sho shamanyisa shina? Papa wamba solindi khuluma ewe. Tsayo, bona luna mususuni. Ishi.